أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kemudian kita menyambung daripada pembahasan sebelumnya, yaitu masalah umat Rasulullah akan menjadi 73 golongan. Artinya terpecah belah menjadi 73 golongan. Maka di antara yang 73 itu, yang selamat yaitu hanya mazhab atau golongan ahli sunnah wal jamaah. Nah, adapun yang 72 golongan itu, yang besarnya ada enam mazhab. Nah, kemudian dari enam itu melahirkan lagi mazhab-mazhab yang berikutnya sebanyak 12 mazhab. Nah, berarti enam dikali 12, maka jumlahnya 72, ditambah satu, yakni aliran ahli sunnah wal jamaah. Maka kata Rasulullah, yang selamat itu hanya satu, yakni ahli sunnah wal jamaah. Sisanya itu barataan semuanya finnar, ahli neraka. Nah, yang sulitnya itu, setiap dari mereka itu mengakui bahwa dia ahli sunnah wal jamaah. Nah, ini ngalihnya, artinya terserupa dengan yang asli. Maka di sinilah kita mengetahui perbedaan-perbedaan di antara ahli sunnah dan yang bukan ahli sunnah iktikadnya. Nah, kemudian maka sekarang ujar Datu Kelampayan nih, kunyatakan akan setengah iktikad kaum yang enam yang ia asal daripada yang 72. Yang semalam lah, Rafidiyah, Kharijiyah, Jabariyah, Qadariyah. Napa semalam lagi? Jahmiyah lawan napa? Murji'ah atau Rajiyah, Murji'ah sama. Nah, itu. Adapun kaum Rafidiyah, maka yaitu 12 kaum. Nah, ini terbagi nang semalam di papan tulis sudah dihapus ya lah. Terbagi 12. Nah, kayapa keyakinan bubuhan kaum Rafidiyah ini? Maka yaitu setengah daripada i'tikad mereka itu bahwasanya Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu adalah ia turun dari langit. Jadi Sayyidina Ali ini dipadahakannya turun dari langit. Serta keluar daripada awan uluhiyah. Artinya beserta Sayyidina Ali tadi turunlah awan uluhiyah, artinya awan ketuhanan. Lalu masuk kepada rupa manusia. Nah, ini dipadahakannya Allah Ta'ala ini menjelma, menyerupa rupa manusia. Siapa nang turun dari langit ke bumi? Ya, Sayyidina Ali. Ini sasat dan menyesatakan. Ya. Maka jika dikerjakannya beberapa pekerjaan yang menunjukkan atas ketuhanan, setelah itu maka naik pula ke langit. Nah, jadi inya kena turun, Sayyidina Ali tadi, artinya mempraktikkan, menyampaikan, memberi petunjuk kepada umat manusia. Nah, maka setelah itu naik pulang ke langit. Maka ujar Datu Kalampayan, i'tikad ini artinya sesat nih. Seperti i'tikad setengah daripada Nasrani. Nah, mirip nih. Keyakinan bubuhan Rafidiyah ini mirip dengan Nasrani. Kalau bubuhan Nasrani yang diyakininya itu adalah Nabi Isa, nang diyakini sebagai Tuhan, kan turun dari langit. Nah, sedangkan Rafidiyah ini meyakini Sayyidina Ali dipadahakannya sebagai Tuhan, menjelma rupa manusia. Nah, nang kayapa keyakinan bubuhan Nasrani dipadahakannya Nabi Isa sebagai Tuhan. Mamanya pang mau kada mau ngaran anak nih jadi Tuhan, paksa jadi Tuhan jua. Ya, Bunda Maria, Maryam kan, Isa bin Maryam. Nah, dipadahakannya Tuhan jua, Tuhan mama, ya, Tuhan bunda kah, Bunda Maria. Nah, Tuhan anak, nah, lalu Tuhan Bapa, Roh Kudus. Itu keyakinannya. Iktikad Nasrani itu sesat karena Maha Suci itu Tuhan itu banyak. Qul huwallahu ahad. Allah Ta'ala itu esa. Kada mau dua, tiga. Jadi nang secara logika aja ya lah. Artinya kita kada mahinaakan agama lain. Artinya kita nang berpikir secara logika. Kalau Tuhan itu ada Tuhan anak, ada Tuhan mama, ada Tuhan bapa. Pertanyaannya, Tuhan kai mana? Ya kah? Tuhan cucu mana? Nah, lamunnya dipadahakan ada Tuhan anak, berarti kan dilahirakan. Bila dilahirakan berarti mama abah ini kawin. Nah, pabila Tuhan tuh kawin? Siapa pangulunya? Ada pian diundang lah. Nah, ya Allah, lalu panjang aja pertanyaannya. Jadi kada masuk akal sudah, kada masuk logika ya lah. Ini karena artinya terlalu memuliakan dan memuja lalu dijadikan sebagai Tuhan. Ujar Allah Ta'ala, wahai Isa, apakah ikam mamadahakan lawan umat kah? Artinya ikam tuh sebagai Tuhan? Ujar Nabi Isa, kada. Pian lebih tahu, ya lah, sesuatu nang ulun kada katahui. Ujar Nabi Isa, ya lah, ana abdullah ataniyal kitab. Ya lah, aku nih hamba Allah. Nabi Isa bepandir lagi kakanakan, lagi halus, lagi bayi, ya lah. Rupanya nang mendangar nih pandangarnya anak Allah, padahal hamba Allah, ya lah. Nah, ini mirip. Artinya etikad keyakinan Rafidiyah dengan keyakinan bubuhan Nasrani. Itu setengah di antaranya, ujar sidin. Dan setengah mereka itu adalah etikadnya bahwa Sayyiduna Ali karramallahu wajhah radhiyallahu an ialah nabi, Nabiullah. Nah, jadi dipadahakannya Sayyidina Ali itu nabi. Dan Jibril membawa wahyu kepada Muhammad itu tersalah. Nah, iya. Dipadahakannya salah alamat Jibril. Dipadahakannya Jibril membawa wahyu kepada Rasulullah, kepada Muhammad itu tasalah. Nang bujur itu membawa kepada Sayyidina Ali. Bawani-wani mamadahakan malaikat tasalah, ya lah. Maka malaikat ini urang nang dijaga, nang dipelihara, urang nang maksum. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jadi sifat malaikat itu kada pernah salah. Kenapa? Wajar, karena malaikat kada diberi nafsu, nya diberi akal aja. Kada ada syahwat nafsu tuh, kada ada. Kalau pang malaikat nih handak makan, handak minum, atau handak guring, handak mangantuk, kada ada malaikat tuh. Jadi cagat mata malaikat, kada mau guring. Wal malakul ladzi bila abin wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Dalam Aqidatul Awam, ya lah. Jadi sifat malaikat itu, wal malakul ladzi, sifat malaikat itu la akla wala nauma, makan kada, minum kada, guring kada, bahira kada, ya lah. Lalaki kada, bibini kada. Babincong aja, kada jua. Kalau pang bancir kada. Hah? Baabah kada, bauma kada. Jadi gawian malaikat tuh baibadah aja. Napa nang diperintah Allah, gawinya. Napa nang dilarang, ditinggalkan. Jadi malaikat itu maksum, kada pernah salah. Kada mungkin Jibril salah membawa kepada Nabi Muhammad ya lah. Nang bujur tu ujar bubuhannya lawan Sayyidina Ali. Cuma tasalah julung. Nah, lain manusia bisa salah julung ya lah. Bisa kalau manusia, karena manusia ini ada nafsu, ada syahwat, bisa lupa, kada ingat ya lah. Panitia salah julung, taamploki nang aturannya ampun Habib, taamploki lawan nang tukang kari pembacanya. Lalu takandal ai nang kari ini pembacaan isinya. Habib ya lah sadikitannya isinya. Nah, ini kan tapahurup ngarannya karena bisa lupa. Lalu berterima kasih ai nang si kari tadi, ma ulun alhamdulillah untung banar umpat pian artinya pembacaan. Nah, 3 juta diberi urang. Kalau takajut ai sidin, dalam hati haja ini salah julung panitia nih. Japai ka kantong, kandal haja. Oh, berarti pas haja nih. Biar dibuka harus sakalinya 5 ribuan. 300 ribu kah? Bah, jar Habib nih. Apa kalah membawa? Dudi diundang urang, mana kari pian samalam? Kadada lagi jar sidin. Mana urangnya? Tahu pindah rumah kalau jar. Nah, lakon lagi sidin ya lah membawa. Nah, itu manusia bisa lupa. Tahulah pian manusia itu kalau dalam bahasa Arabnya manusia. Itu bahasa Arab tuh. Coba tulisakannya lah. Itu ada artinya. Manusia nih, kita tahu nyambat manusia aja ya lah. Nah, ini bahasa Arab manusia. Ma itu urang, nusia nang dilupaakan. Jadi manusia itu adalah urang nang rancak kada ingat, rancak lupa. Itu manusia. Nah, wajar karena ujar Nabi napa? Mahallul khata wan nisyan ya kah? Jadi manusia itu tempatnya khilaf, tempatnya salah, tempatnya kada ingat. Ngarannya gin manusia, urang nang dilupaakan. Urang nang kada paingatan. Handak tulak ya lah, abut mencari kunci kendaraan di mana maandaknya ya lah. Kada ingat, padahal diingkuti itu deh. Dapat kunci kendaraan, tas pulang kada ingat maandak. Nah, di mana pulang tadi tas tadi aja. Dapat tas, HP pulang kada ingat. Jadi sampai urang tuntung acara nang itu aja dicari. Nah, manusia urang nang dilupaakan ya lah. Jadi wajar manusia tuh khilaf, lupa, kada ingat. Itu wajar. Artinya kita sebagai manusia pun sama pada bisa khilaf, salah, lupa, kada ingat. Lamunnya urang kada ingat, kita kawa memaklumi. Itu artinya sebagaimana urang pun memaklumi jua. Disarwani urang misalnya. Bisa kalau kada ingat lah. Kada ingat limbah magrib saruan ka rumah, sakalinya kada ingat. Di rumah kaasikan mangatik tasbih misalnya. Nang 99 tasbihnya lah. Nang bajikir ya lah. Nah, asikan halnya Isya. Raminya tang di mana? Urang tadi aja. Saruan, astagfirullah. Tuntung sudah urang. Nah, kada ingat lah maklum tuh. Maklum. Cuma jarang pang mun saruan nih kada ingat, ingat tarus aja. Ingat tarus ya lah. Aku aja ngalih jua mun ngaran disarwani kada manulaki itu ngalih. Jar kawan kenapa? Kalau tasinggung kada. Bapak kalau urang sarik kah? Kada jua. Kalau urang maanggap kah ditulak kada. Mbah napa ngalihnya? Parut ngalih ja nah. Mun kada ditulaki ngalih parut. Macam lapar ya lah. Artinya sama-sama memaklumi ya lah. Nah, itu manusia atau manusia urang nang dilupaakan. Nah, dipadahakannya Jibril tasalah membawa wahyu kepada Muhammad, nang benar itu kepada Ali. Nah, maka ini i'tiqad yang demikian itu kafir hukumnya ya lah. Karena firman Allah Ta'ala jelas dalam Al-Quran, "Wa ma Muhammadun illa rasul." "Wa ma Muhammadun," dan tidaklah Muhammad itu illa rasul, melainkan seorang rasul. Nah, ini kalau di dalam sastra bahasa Arab, kalimat "Wa ma Muhammadun illa rasul" dalam ilmu balaghah ngarannya adatul hasar. Ini mentakhsis bahwasanya Nabi Muhammad itu dasar bujur-bujur rasul, lain Tuhan, lain. Rasul ya lah. Lain urang biasa, dasar rasul. Ini takhsis ngarannya. Inya kalau dalam sastra bahasa Arab, ilmu balaghah itu ada istilahnya nafi isbat. Nah, contoh, misalnya wadai. Nah, kalau misalnya aku makan wadai bingka, berarti boleh jadi makan jua wadai pais atau nang lain. Tapi kalau ditakhsis, tidak ada wadai nang aku makan kecuali bingka, berarti nang lain dimakan lah. Makan lah wadai nang lain lah. Karena itu sudah ditakhsis, bingka aja nang aku makan. Nah, kayak ini jua di sini. Tidaklah Nabi Muhammad itu melainkan seorang rasul. Artinya apa? Nabi Muhammad itu dasar rasul. Nah, itu bahasa Al-Quran tuh luar biasa hebatnya. Kadada menimbulakan artinya sangkaan bahwasanya Nabi itu lain rasul, kadada. Sama dalam Fatihah. Di situ kalimatnya iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya kah? Surah apa nih? Hafal beritanya lah. Wa iyyaka nasta'in. Surah Al-Fatihah, ya lah. Kira orang hafal Quran. Tahu surahnya. Nah, ini kalau dalam sastra bahasa Arab, ilmu nahu, ini maf'ul bih iyyaka tuh. Na'budu ini fa'ilnya, fi'il fa'ilnya. Artinya didahulukan, objeknya didahulukan. Nang tujuannya tuh didahulukan. Kalau dipaling, misalnya, na'buduka, kami menyembah engkau dan kami meminta pertolongan kepada engkau. Wa nas, nah, ini jangan diubah lah, pas aja pun orang, ini contoh aja. Kalau baca Quran kan baca Fatihah, diubah-ubah. Na'buduka wa nasta'inuka aja lah. Sasat tam jurang. Nas, nah. Nasta'inuka. Kalau kalimat na'buduka, kami menyembah engkau, wa nasta'inuka, kami minta pertolongan kepada engkau. Itu kata-katanya seakan-akan ada menimbulkan sesembahan selain Allah atau meminta pertolongan kepada selain Allah. Kami menyembah engkau. Ternyata orang-orang musyrikin pun menyembah Allah, tapi inya menyembah jua patung. Artinya disyarikatakan, lalu ngarannya musyrik. Nah, kalau iyyaka na'budu, hanya kepada engkau kami menyembah. Ada lagi ka lain lah? Ada ka lain lah? Hanya kepada engkau kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, hanya kepada engkau kami meminta pertolongan. Artinya adalah minta pertolongan ka lain daripada Allah? Kadada, ini takhsis. Ini hebatnya bahasa Al-Quran. Tapi kalau inya bahasanya na'buduka, kami menyembah engkau, Tuhan ai. Nah, itu bisa ada nang lain tuh. Ujar nang bini, "Pian sayang lah lawan ulun?" Lalu dijawab ai oleh nang laki, "Aku sayang lawan ikam." Nah, kalimat kata-kata itu, itu bisa ada menimbulakan sangkaan sayang jua nang lain. Nah, iya kah? Tapi kalau ujar nang laki, "Kadada nang aku sayang kecuali hanya ikam aja." Ada lah kira-kira nang lain lagi? Kadada lagi. Sangkaannya tuh kadada lagi. Kadada nang kusayangi kecuali ikam tuh pang dah. Nah, jadi tuh mantap banar tuh perasaan bini tuh. Sayang lah, sayang ai lawan ikam ya. Itu bisa ada sangkaan nang lain ya lah. Nah, ini contohnya supaya paham tuh. Nah, bisa jua ada sayang nang lain, bisa ada ya lah. Nah, jadi ini Al-Quran ini luar biasa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah dan hanya kepada Engkau kami meminta pertolongan. Nah, jadi kalimat iyyaka na'budu di sini nih. Ini ngarannya kalau di dalam tasawuf, nah, Ini makam Farqin, ngarannya makam Farqin. Wa iyyaka nasta'in, ini makam jam'in. Kalau dihalusi lagi, iyyaka na'budu, itu makam baqa. Hanya kepada Engkau kami menyembah. Berarti kan ada yang menyembah, ada yang disembah kan, minta Allah. Ulun tunggal dikitan maanuakan nih, memahamakan. Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau kami menyembah. Berarti kita ini menyembah kada? Berarti Allah yang disembah. Berartinya ada yang menyembah, ada yang disembah. Modelnya dua. Ya kah? Nah, ini makam baqa ngarannya. Tapi ketika membaca wa iyyaka nasta'in, ternyata pian jua ya Allah nang menolongi. Ada lagi kita lah, bisi perbuatan lah. Hilang lah, makam jam'in ngarannya, terhimpun. Iya ngarannya makam fana. Kada ada lagi. Memang zahirnya kita nang menyembah, Allah yang disembah, kita nang memuji, Allah yang dipuji, tetapi hakikatnya wa iyyaka nasta'in, Allah memuji dirinya. Nah, itu. Nah, jalannya kayak apa? Ketika di dalam kita mengerjakan taat, dalam ibadah, dalam sembahyang, nang kita pandang itu adalah pertolongan Allah. Nang dipandang tuh anugerah Allah. Tuhan beri kita ini mampu kawa mengerjakan sembahyang. Kenapa jadi kawa? Wa iyyaka nasta'in, Tuhan menolongi. Lamunnya Tuhan kadada memberikan pertolongan, misalnya inggat iyyaka na'budu aja, kawa jua beribadah, ibadahnya kada ikhlas. Kenapa? Karena di situ masih ada merasa bahwa inya nang sembahyang. Lalu timbul ujub, timbul riya, timbul sum'ah, minta puji, minta macam-macam ya lah, minta sanjung. Nah, jadi ketika membaca wa iyyaka nasta'in, hilang, fana ngarannya. Allah nah berarti nang menolongi. Nah, jadi nang dipandang itu pertolongan Allah. Kada ada lagi gawian kita. Nang nampak itu adalah gawian Tuhan. Nah, mudahan dipahamakan ya lah. Ngerti kita nih. Karena kita ini beribadah lapah, uyuh. Ibarat urang bagawi itu seharian uyuh, ternyata kada digaji urang kan rugi. Ya kah? Kita nih beribadah, sembahyang, puasa, sadakah, nuntut ilmu, baamal, bawirid. Tapi di dalam hati ada sifat sombong, merasa hebat. Karena inya merasa ampun perbuatan, pambanyaknya pada urang. Ria, minta puji, ujub, seorang. Nah, artinya apa? Ibadahnya itu digorogoti oleh hama-hama penyakit nang tercela tadi. Penyakit hati. Lalu ibarat buah habis, handak keluar tuh habis dimakaninya oleh hama. Kayak apa pahala handak takumpul? Pahala nih handak takumpul kayak apa jalannya? Lamunnya penyakit hamanya nih nang memakaninya. Habis. Nah, jadi jalannya nang paling mudah memandang af'alnya Allah, artinya memandang perbuatan Tuhan, memandang pertolongan Allah. Amunnya gawian Tuhan, maulah kita sombong lah. Nang apa nang disombongakan? Gawian Tuhan. Motor nih motor urang. Kita nih menyegai, dititipi aja. Nah, jar urang. Nih mobil Alphard, misalnya. Kalau orang terbaru, lawan tukang parkir, nitip. Maulah tukang parkir tuh sombong. Wah, Alphard kam nah aja ya lah. Kada mau, ampun urang. Kita nih dititipi aja. Kada mau. Nah, jalannya tadi ya tadi memandang pertolongan Allah. Ngarannya muraqabah atau musyahadah. Nah, ini masalah hati inilah, masalah hati ini. Kada usah disambat di muntung. Allahu Akbar. Pertolongan Allah nih, pertolongan. Batal sambahyang pian lah. Ini andaknya di dalam hati, di akal, di pikiran, di utak ya lah, di hati. Pandang gawian ibadah itu adalah partolongan Allah. Artinya lain gawian kita. Nah. Cuma kada usah disambat di muntung. Nah, ini penting, artinya jalannya itu sambil memberesihi hati tadi. Artinya rancak berzikir, maingat kepada Allah supaya nafahat atau warid atau istilahnya itulah ilham dari Allah itu masuk ke dalam hati tadi. Itu latihannya aja dalam sembahyang, itu latihannya. Sebenarnya di luar sembahyang pun lamunnya sudah mendarah daging tetap ingat lawan Tuhan. Seperti Abul Hasan Asy-Syadzili. Ya lah. Ujar sidin, palihat bubuhan ikam aja, artinya aku ni bepandir lawan orang banyak, bakisah, bepandir, padahal aku sih bepandir lawan Tuhan, munajat lawan Allah. Kenapa? Karena orang-orang wali itu qulubuhum, apa, ajsaduhum ma'al khalqi wa qulubuhum ma'al haqqi. Jadi jasadnya aja nang campur baur, bakumpul dengan orang banyak tuh jasad. Nang ka pasar, nang ka saruan, nang ka pangantin, ya lah, nang bakumpul tuh. Hatinya wa qulubuhum ma'al haqqi. Hatinya tetap terhubung dengan Allah. Artinya di mana pun nya berada, tetap ingat lawan Tuhan. Di mana pun tempat berada, di mana pun waktunya, tetap ingat lawan Tuhan. Nah, latihannya dalam sembahyang tadi, musyahadah muraqabahnya. Lamunnya dalam sembahyangnya aja kita sudah lupa lawan Tuhan, kayapa maingat Tuhan di luar sembahyang? Sedangkan sembahyang ini mi'rajul mu'min. Artinya mi'rajnya urang beiman, menghubungakan naik ke hadrat Allah. Bahadapan lawan Tuhan lupa, apalagi di luar. Ya kah? Nah, di situ latihannya, musyahadahnya mulai maangkat takbir, kemudian membaca Fatihah, nang wajibnya nih, membaca doa iftitah silahkan ya, bagus lagi. Nah, sampai kena nang ruku, i'tidal, sujud, sampai salam. Nah, jadi urang handak sembahyang itu sebelum berdiri menghadap kiblat, waktu baudu itu urusan-urusan duniawi itu ditinggal barataan. Artinya hati nang meninggal kada membawa tuh, karena hati ini handak menghadap Tuhan. Jadi tinggal dulu, jangan dibawa. Bilanya dibawa, ya nang kada ingat sembahyang tuh rakaatnya. Tiga kah ampat aja? Tiga kah ampat kah? Padahal ampat. Cuma karena kaidahnya bila lupa dalam rakaat, tambahi satu. Naik kaya lah. Sarakaat pulang. Jadi lima, nang di belakang bingung. Lah, ujar nang saikung, nih aliran hanyar saku nih jadi lima rakaat isya. Lah, macam-macam aja sangkaan. Nah, gara-gara lupa kada ingat tadi. Ya lah. Memang ujar guru kita itu harus ada beisi waktu kosong walau hanya setengah jam, waktu kosong nih, nang di situ kadada urang. Artinya nang kada bercampur lawan anak, lawan bini, lawan cucu, lawan dingsanak, lawan kawan, saurangan ja. Dalam kamar kah, atau di kabun kah, di lampau, ya lah, menyurangan duduk. Napa? Mamusyahadahkan tadi. Ya lah. Malatih hati ini mazikir supaya ingat lawan Tuhan. Harus ada waktu barang setengah jam atau seperapat jam ke dalam sehari itu. Nah, supaya apa? Ujar Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Farriq qalbaka minal aghyar, namla'hu bil ma'arifi wal asrar." Kosongkan hatimu daripada aghyar. Aghyar itu ya dunia. Ma siwallah, artinya nang selain daripada Allah itu aghyar. Apabila hati kita itu kawa sudah mengeluarkan dunia, ma siwallah, namla'hu bil ma'arifi wal asrar, maka jar Allah Ta'ala kami andaki di dalam hati tersebut al ma'arif, ma'rifat, ma'rifat kepada Allah, wal asrar, dan rahasia-rahasia nang bangsa ketuhanan. Yang nang diberi kasyaf, melihat nang jauh, mendengar nang jauh, tahu isi hati orang, gitu. Karena jalannya dijalani seperti jalannya para wali-wali. Apa yang didapatkan oleh para aulia, dapat jua. Nah, harus mujahadah. Kemudian pulang riyadhah. Iya, nang kaya di dalam manaqib Syekh Saman kisahnya ya tuh. Nang mujahadah, muraqabah, musyahadah, riyadhah ya tuh. Nang uzlah ya tuh. Ya, nah. Arti uzlah itu napa? Mengasingkan diri, menjauh daripada bercampur orang banyak. Kada mesti nang harus ke gunung, ke mana. Dalam kamar gin kunci ya dah. Cuma saurangan. Isinya apa di situ? Berzikir, mengingat Tuhan, musyahadah, muraqabah. Jangan masuk kamar kunci saurangan, ambil remote, nonton TV soalnya. Kada jadi berzikir ya. Ya, guru bahari. Ujar sini, apalagi kita mun sudah umur kapala anam, ada kapala ampat, kapala lima, ada kapala anam, ada kapala tujuh, mun kapala ampat tuh 40, mun kapala lima 50. Umur nih sudah 50 berapa? 51, 52, 53, mun kapala anam 60, kapala tujuh 70 ya lah. Itu harus ada jar sidin nang khusus kita itu kamar nang sagan menghadap lawan Tuhan. Halus ja kamarnya, halus kamarnya. Nah, napa isinya dalam kamar? Isinya sajadah, tasbih, Al-Quran, lawan salawat. Itu aja isinya. Jangan dibuati lagi nang lain. Halus ja kamarnya nang muat awak aja. Nah, apa nang diulah di situ? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, itu. Menghadap Tuhan nih. Jangan nang membawa karupuk, kacang dalam kamar, ada hadapan tabaca lagi Quran. Apalagi TV ada. Haur rakop, rakop nah, mana itu? Ada tabaca lagi ya lah. Iya, kisah guru bahari ujar sidin. Orang-orang dahulu itu berusaha mulai muda ditabung untuk masa tuha. Pian pernah lah mandangar papatah urang tuha bahari, nak, mamadahi nih lawan minantu, lawan anak. Kam nak ai, munnya ada duit takumpul duit, artinya hasil bausaha bagawi, tukarakan duit tu ka nang karas-karas. Itu mantiknya urang bahari, tukarakan nang karas-karas. Maksudnya napa? Amas, intan, ya lah. Sagan tabungan di masa tuha. Jadi mun sudah umur 60, 70, kada usah lagi maurusi dunia. Tinggalkan, julung lawan anak buah. Nah, ikam gaduhi lagi, aku kada lagi maurusi. Itu masuk nang karas-karas tuh. Anak kada paham. Minantu kada paham. Mbah dapat duit, nukar panai. Iya am ya lah. Nukar cubit ya lah. Hibak kamar lawan panai. Ada orang tukarakan ka amas, ditabung, bila sudah umur 70, dah lapas dah, kabun lapas, usaha lapas, napa-apa kan nang baisi misalnya toko apa macam, lapasi barataan, julungi anak buah, ikam ini urusilah kebun sawit, ini urusi karet, ini urusi showroom mobil, ini urusi dealer kendaraan, ini urusi anu. Nah, kisah sugih. Kisahnya barang mahayal yang kada bisa ya apa. Mbah saurang nah, apalagi mahadap Al-Quran, sajadah, tasbih di tangan, berzikir, nah. Menunggu-nunggu umur nih, malaikat ya apabila datang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Habis pamakan beras, minyak, bawang, ya Allah. Tatak pulang. Amas deh. Jual nang 2-3 gram. Tukarakan asa minyak, bawang, gula, ya Allah. Cukup nang sabubulan pulang. Napa diulah? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai sebulan habis pulang nih. Nang di dapur kada sing mati-matian lagi. Lambat malaikat datang rupanya. Ambil pulang amas tadi, jual, atau intan kuit di botol ya lah, jual, tahan sabulan. Napa nang digawi? Apa nang diulah? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai mati. Nah, soalnya habis amasnya, sing datangan malaikat. Artinya urang dahulu tuh maatur ya Allah luar biasa. Nah, sagan masa nang sudah tuha tuh kaya itu caranya supaya kadada lagi ketika menghadap Allah Ta'ala itu membawa urusan duniawi. Cocok aja. Karena apa? Urang nang mati masih ada bawaan dunia, itu hisabnya luar biasa kaina di akhirat. Jangankan nang banyak ya lah. Sabilah jarum aja itu pertanyaannya luar biasa. Dapat di mana? Manukar lawan siapa? Manggunaakan ka mana? Nang itu aja pertanyaan lawas banar. Itu sabilah jarum, kayapa mun baisi 10 bilah? Babulan-bulan jarum aja belum bapindah lagi ka banang. Cocok aja Nabi itu berdoa, "Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wa apa, wa amitni wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, hidupkan ulun dalam keadaan miskin, matikan dalam keadaan miskin, dan dihalau di padang mahsyar beserta golongan orang-orang nang miskin. Karena orang miskin ini kadada nang dihisab. Ujar malaikat, "Di mana dapat?" "Dapat nangapa, ulun kada bisi napa-napa ya lah." Nah, Nabi ini meminta lawan tu supaya dijadiakan orang miskin. Itu ada doanya Nabi itu. Nya handak kaina catatakan pian. Sakada wani maamalakannya lah. Ulun gin minta jua lawan Tuhan, mudahan dijadiakan mati dalam keadaan miskin sebagaimana doa Nabi lah. Sekalipun ada beisi harta benda, rumah dan lain-lain, cuma itu kada kita miliki. Kita beriakan anak, ampun ikam nak ai barataan. Ikam nah si anu, si anu. Aku ni umpat badiam ja lagi. Aku umpat makan ja. Aku kada bisi baras, aku kada bisi pakaian, aku kada bisi rumah, kada bisi kendaraan, kada bisi kabun. Tu ampun ikam barataan. Aku umpat ja lagi. Mati, maulah kada dalam keadaan miskin. Kada bisi napa-napa. Datang malaikat. Nah, jar malaikat. Kandaraan di mana nukar? Sudah bariakan malaikat ai. Kada bisi lagi, itu pun anak. Kabun pang, tu ujar malaikat ya lah. Di mana dapat bibitnya menanam? Nah, lah. Aturan ampun ulun jua, tu sudah diberiakan jua. Kadada lagi buhan napa-napa ya lah. Han. Salamat ya lah, dihisab kadada, ringan. Amin tu. Nang dikhawatirakan ketika mati tapi belum dibagi. Artinya kita ini membawa dunia, membawa harta, buktinya diwaris. Ya kah? Kalau orang miskin tuh ada nang diwaris lagi. Orang miskin ada nang diwaris lah. Kada ada nang diwari-waris. Napa nang diwarisakan? Kada bisi harta. Ya kah? Nang diwaris itu urang sugih. Anak nah babagi warisan inya. Lamunnya si sugih ni memberiakan mulai waktu hidup, nah dibaginya. Mbah mati, napa lagi nang diwaris? Kada lagi sing bisi harta. Sudah masing-masing dihibahakan. Amin. Jalannya. Artinya bukan kita itu ditangati sugih, kada. Silahkan ya. Cuma kita harus tahu ilmunya supaya dunia ini jangan hujah, jadi hujah di akhirat, di hadapan Tuhan. Jadi kadada hisab lagi. Nah, apalagi udah mulai dari dasar lagi hidup miskin maginnya ya lah. Sudah sakit, nak, ujar nang kuitan, coba kita bajalanan. Mahambin ai anak nih nang kuitan, kita bajalan tuh ke hujung sawit sana tuh ya lah, jalanan. Nah, ingatakan nak lah, mulai hujung sana tadi sampai ke sana ada sawit nang beberapa hektar, nang 4 hektar nah. Iya bah ai, tu ingatakan atau ampun urang nak ai. Jar nang kuitan. Bajalan pulang taliwati pohon karet nang 2-3 hektar. Nah, ingatakan lah nang 2-3 hektar karet ni nak ai. Inggih bah ai. Nah, ini ampun urang nak ai. Ya lah, bajalan pulang nang kuitan tadi lo. Nah, anak ni mahambin nah, membawa di belakang. Sampai pulang sawah sing luasan 50 hektar. Nah, jar nang anak, ni pang sawah siapa? Ingatakan nak lah, ini sawah urang nak ai. Jarnya nang anak, ampun pian mana? Ampun abah kadada. Nah, mahampas ka kuitan ni lah. Uyuhan napa membawa. Maksud kuitan tu napa? Artinya munnya aku mati, jangan diakui hak urang. Tanah urang tu jangan diakui. Abah ni mahumai aja. Abah ni mangaranun apa? Mangaruni apa? Napa ngarannya? Mangarunaniakan, iyalah. Nah, itu maharaguakan. Nah, itu kan artinya dasar mulai hidup kadada ngitu. Nah, dan setengah lagi mereka itu adalah etikad bahwa Sayyidina Ali karramallahu wajhah itu bersyarikat dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada nubuah, maka etikad ini kafir. Nah, dipadahakannya Nabi ini, apa, Sayyidina Ali ini nabi jua. Artinya bersamaan lawan Nabi Muhammad. Jadi Muhammad nabi, Sayyidina Ali nabi. Jadi Jibril bahanu ka Muhammad datang, bahanu lawan Sayyidina Ali. Bawa wahyu nih. Karena ini etikad sasat jua. Nah, kan? Ini bubuhan Rafidiyah tadi atau bubuhan Syiah. Dan setengah pulang daripada mereka itu adalah etikadnya bahwa khalifah Sayyidina Ali tiada lainnya. Nah, jadi dipadahakan bubuhan Rafidiyah, khalifah itu satu aja, Sayyidina Ali itu pang. Inya meyakini aja Nabi Muhammad itu seorang rasul, cuma inya kada meyakini kekhalifahan sahabat yang lain, nang diyakininya hanya khalifah Sayyidina Ali. Nah, dan Abu Bakar dan Umar dan Utsman jadi kafir. Artinya Sayyidina Abu Bakar, Umar dan Utsman itu bukan khalifah. Dipadahakannya merebut khalifahnya Sayyidina Ali. Nah, maka etikad seperti ini menjadikan kafir jua. Tatkala mereka menerima jadi khalifah lain daripada Ali, dan adalah mereka itu menyumpah akan Abu Bakar dan Umar dan Utsman dan akan sahabat yang lain, dilebih-lebihkan oleh mereka itu akan segala taulan Sayyidina Ali daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, cirinya Rafidiyah, cirinya paling mudah itu biasanya mengagung-agungkan banar lawan Sayyidina Ali, tetapi mencela, menghina, bahkan melaknat kepada sahabat-sahabat nang lain. Itu ciri tuh. Bila orang tuh marah, benci, atau misalnya mencaci maki lawan sahabat Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, atau Sayyidina Utsman, atau sahabat lain, itu ciri tuh tanda bubuhan Rafidah atau Rafidiyah. Ciri bubuhan kaum Syiah. Ini alhamdulillah kita ini masih aman lagi. Masih aman kampung kita nih. Kadada aliran Wahabi, kadada. Syiah, kadada. Ya kah? Masih aman. Coba pian yang di luar-luar tuh. Bah, luar biasa. Inya pendanaannya kuat. Duduitannya kuat. Kemudian pulang, nang dilajarinya banyak orang nang kada tahu di ilmu. Nang apa daripada unggut berait ya oleh. Nah, ditukarakannya baju, tapih, makanan ya oleh. Nah, apa daripada dia jadi pengikut inya. Padahal, nah, lain daripada ahli sunnah wal jamaah. Nah, jadi sebelum masuk aliran-aliran yang sesat nang 72 golongan ini, artinya kita badahulu sudah mengetahui ciri-cirinya. Jadi munnya ada kaina masuk, pinandu sudah. Oh, ini lain. Handak menyusup nih ke kampung kita misalnya, handak memecah belah, membawa aliran baru, nang apakah jenisnya? Cuma ini bukan ahli sunnah wal jamaah. Jangan diberi ruang, jangan diberi tempat di kampung kita. Bahaya, karena bilanya ada pengikut, itu karena memecah belah. Memecah belah. Nang bakaluarga badingsanak, balain aliran, kada bakawan lagi, kada barawaan lagi. Nah, itu nang dikhawatirakannya lah. Anak lawan kuitan, ranggang hubungan. Itu nang dikhawatirakan bahayanya. Bilanya ada nang menyimpang kaya itu, di manakah wilayah kita nih? Datangi aja langsung. Artinya, pian handak keluar saurang kah atau kami usir kah? Pilih antara dua. Nah, menyesatakan ya lah. Nah, kemudian dan setengah mereka itu ada itikadnya bahwa ruh apabila keluar ia daripada suatu badan, ruh nih keluar, nya ada ruh majazi, ada ruh hakiki. Artinya ruh itu dua macam. Ada ruh hakiki, ada ruh majazi. Kalau ruh majazi itu keluar jua, cuma nya bebulik. Kaya urang guring tuh. Urang guring tuh ruhnya keluar. Bejalanan ruhnya tuh. Bila inya guringnya dalam keadaan suci, dalam keadaan bersih, bebacaan, nang ditamuinya urang-urang baik jua, nang suci-suci jua di alam ruh itu. Nah, tatamu, tamimpi guru, tamimpi misalnya siapa, Habib, urang-urang soleh, tamimpi itu lah. Tapi bila inya ruhnya ini kada bersih, guringnya kada bebacaan, kemudian kada beudu, arahnya bebarang haja, itu gin sambil begeruburit dia lah, bakantut-kantut lah. Nah, keluar jua ruhnya nih, karena tetamunya siapakah kan itu, sesahi maling kaya lah, atau handak dikapungi urang kaya lah. Nah, macam-macam jua. Itu ruh majazi. Cuma kaina bebuliknya, masuk pulang. Ada ruh hakiki. Nah, ini bilanya keluar, asli nih. Bilanya keluar, kada masuk lagi. Nah, kada masuk lagi. Ya, nang pengumuman tuh, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu ruh hakiki ngarannya. Nah, cuma kada panjang libar pang membahas masalah ruh. Ruh itu macam-macam. Ada ruh idafi kan. Nah, itu ya nang kisah urang memacah awak tuh itu. Ada ilmunya pian. Ada ilmunya. Ruh idafi. Dahulu almarhum Guru Ibad di Martapura. Sidin ini tapaimbai diundang urang, disarwani urang. Artinya untuk meisi khutbah di masjid. Masjid di anu, meminta sidin jadi khatib masjid di anu sidin. Dah. Sudah. Imbah tuntung di masjid, rupanya nang masjid sebelah sini sidin ini bakikisahan. Ai, anu jar khutbah sidin tadi siapa? Guru anu? Eh, kada mungkin. Itu di masjid kami sidin khutbah. Oh, jar saikung kada mungkin. Aku nyata banar melihat sidin. Oh, ternyata napa? Sidin kawa membagi dua. Nah, ilmu napa nih? Kalau bubuhan Aling Dharma tahu nih. Ilmu nang apa ngarannya nang memacah diri itu nang kawa jadi lima, 10. Ilmu napa? Pancasona kah? Wah, ya lah. Itu ruh idafi, sama mirip ya saurang pang. Nah, cuma ujar guru bahari lah. Bahari waktu nang pas belajar ya lah. Nah, ujar guru nah, kita tuh kawa jar sidin handak mendatangi urang dari jarak jauh. Nah lah. Jadi ruh idafi tadi dikeluarkan. Nah, ruh idafi cuma bilanya kada kuat, itu dalam mimpi masuk. Bila kuat ruh idafinya, itu baikung pang, nyata kaya bahadapan pang, managurakan atau maapa. Padahal urangnya ada ya di rumah. Nah, ini nih, yang kadang kita ini bisa tasalah ya lah. Tasalah manangguh urang. Seperti Habib Abdurrahman Al-Jufri Maula Arasy. Sidin diam di gunung, menyendiri, bauzlah. Gawian batanaman sayur sidin ya lah. Jadi ada di rumah itu tujuh buting kamar. Jadi ada urang sugih, urang sugih ini bangkak parut. Kamana-mana baubat, kada mau wagas. Karena ini penyakitnya lain penyakit medis ya lah. Dirongsen, kada kelihatan apa-apa ya lah. Bangkak parut. Sampai baubat kamana-mana kada kawa jua sudah. Lalu ada urang menghabarkan bahwasanya ada di gunung seorang habaib wali Allah Ta'ala. Coba pian datangi sana. Ngaran sugih, membawa amas nah, bakadut membawa. Jadi kita bakarung, nak memberi hadiah nih. Nah, namanya wagas ya lah, julungi. Sampai ke sana, limbah sampai, tunggu ya, sidin ini nah, maapa aja kita betanaman di pinggir gunung. Kada wani jua langsung bepadah munnya kada sidin bedahulu nang manakuni hajat ya lah. Tunggu ya, tunggui mulai beisukan sampai tangah hari, sampai kamarian. Kada talihat-lihat sidin nih, kalau pang sembahyang atau kada deh. Dah tuntung manak malam maghrib masuk ke dalam rumah. Pepadahannya ulun nih ada hajat, napa hajat nih, parut kada mau wagas, tuhuk baubat ke mana-mana sudah. Nah, jadi ini hadiah gasan pian amas ini. Jadi ujar sidin, ambil sayuran nang kutanam tu, makan. Tejubatnya, ambil eh, makan, limbah dimakan muntah, keluar darah campur nanah, wah, keluaran. Bingung, penyakit napa ngini? Karena santet kah ngini? Napa kah ya lah? Imbah itu, ini lalu betakun. Artinya ulun nih yakin aja pian nih seorang wali, seorang habaib. Cuma ulun nih pian kada talihat sembahyang. Mananam sayur aja, di pahumaan aja, di kabun aja. Nah, kaina jar sidin. Ikam amunnya handak sembahyang, sembahyang aja ka kamar, lihati di situ. Ka kamar masuk. Masuk ai. Baya membuka kamar pertama, soalnya sidin jua Habib ti jua urangnya. Kamar pertama sembahyang sidin. Kamar kedua sembahyang pulang. Kamar ketiga sampai ketujuhnya sidin berataan. Oh, takajut ai, bingung ya lah. Nah, jar sidin. Nang kada sembahyang saikung aja. Itu nang batujuh sembahyang. Ini wali lah. Wali Allah Ta'ala, karamat. Iya, nah, handak memberi hadiah tadi, esok harinya handak bulik. Ini hadiah nah, emas nah. Ujar kita sakarung, sakadut untuk pian nih, Pak. Diparas sidin, kaluaran darah di situ. Ujar sidin, ini artinya harta ikam ni kotor, ikam ni tamakan nang kotor, nang kada baik, bacampur nang haram. Mbah kaya apa? Sadakahakan jar sidin lawan fakir miskin, anak yatim. Habisakan, sadakahakan. Aku kada memerluakan. Mun ikam handak jar sidin tu, aku banyak baisi. Ditunjuk sidin gunung tu, tunjuk. Tu jar sidin. Baya maitihi amas sabijian. Gunung tu amas sabijian. Han. Tu wali lah. Amun kita tunjuk berait tu pang. Jadi amas, jadi amas ya lah. Bah, usia tatunjuk kawan haro. Jadi amas kawannya lah. Nah, itu tadi kisahnya ya lah. Kawa memaca awak. Itu memang ada diberi Allah Ta'ala karamat dan ada juga memang ilmu. Ada ya lah. Ilmu, bukan karamat tapi ilmu. Itu ada nang dimusyahadahakan. Ada cara mangaluarakannya tuh. Oh, ini kan sampai ini kada kawa lagi. Padahal belajarnya tuh roh idofi ngarannya. Roh idofi. Nah, dan setengah mereka adalah etikatnya bahwa roh apabila keluar ia daripada suatu badan, maka masuk ia kepada lembaga yang lain. Artinya roh ini berpindah ke awak nang lain. Si A mati. Mati si A, dikuburakan. Kemudian si B ini kada lawas melahirakan anak. Nah, jadi anak itu rohnya si A nang mati tadi masuk ke situ pulang. Berpindah aja kita. Ah, ini kada mau jua nih. Ya masing-masing roh itu masing-masing ada lembaganya, artinya ada jasadnya. Kada mau berhurup-hurup, berpindah-pindah. Nah, ini keyakinan etikat seperti ini sesat jua. Ini sama nang kaya keyakinan bubuhan urang nang ada istilah inkarnasi kah. Inya bilanya mati, inya yakin akan hidup kembali. Hidup pulang di apa? Di napa, di waktu nang berbeda. Misalnya mati 2020. Inya yakin tuh karena hidup kena di 2025 kah pulang, tabulik pulang rohnya. Bahasa inkarnasi kah. Nah, kada mau. Bilanya nang ini nah, jasad ada rohnya mati habis ai. Kada mau lagi roh nih. Jadi rohnya ini di mana? Rohnya ini lamunnya orang-orang soleh itu fi iliyyin, artinya di atas surga, dalam surga. Dalam surga rohnya. Kalau orang-orang kafir pang fi sijjin. Innal abrara lafi naim. Napa? Wa innal napa fujar lafi sijjin. Wa innal fujara lafi sijjin, ya lah. Rohnya itu di dalam neraka sijjin. Nah, minta. Jadi kada mau nang berasuk-rasuk tuh kada mau roh ya leh. Banyak lagi nih contoh-contohnya nih lah. Artinya nang menyebabkan etikat itu sesat dan menjadi kafir. Nah, jadi beberapa dijelaskan oleh Datu Kalampayan. Nah, mudahan aja dipahamakan berataan lah. Insya Allah kena kita sambung pulang. Nah, ini kita beberapa minggu lagi insya Allah artinya menghadapi haul Habib Umar bin Ali Bahasyim, kuitannya Habib Husin. Kemungkinan artinya banyak tamu-tamu nang datang dari luar daerah kita. Artinya kita ini berataan jadi tuan rumah. Pamai pian lah, kita sebagai orang kampung, artinya sebagai tuan rumah nang menjamu orang-orang nang datang. Jangan kita ini merasa jadi tamu jua. Artinya kita nang membantu. Nah, ini suatu anugerah Tuhan ada diandak di kampung kita seorang habaib. Karena itu menjadi rahmat, menjadi sebab turunnya rahmat Allah Ta'ala. Ini kita bantu sama-sama. Maka ujar Nabi, barang siapa berbuat baik kepada ahli keluargaku, lalu mereka tidak dapat membalas kebaikan itu, ana ukafihu yaumal qiyamah, aku jar Nabi kena membalas di hari kiamat lawan orang nang berbuat baik lawan anak cucuku. Rasulullah langsung membalas di hari kiamat. Maka mun Rasulullah membalas ini pasti dengan syafaat. Habis dosa kita, dibawa sidin ke surga. Artinya kita bantu sama-sama, lawan tenaganya, lawan hartanya, lawan pikirannya. Nah, nang itu nang kita harapakan, syafaat Nabi nang kita harapakan. Nah, itu tuh artinya sama-sama kita bantu. Jadi kada karasaan nih pian kurang lebih sekitar berapa minggu, 2 mingguan lah, 2 mingguan. Nah, mudahan ya kita artinya berkat majelis ilmu, berkat orang-orang soleh, berkat para habaib, berkat cinta diberi Allah Ta'ala sehat panjang umur, dikabulkan segala hajat, dimurahkan rezeki, dan mati dalam keadaan husnul khatimah, mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hazin niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.